Kulumbai kha joto rangsani takhuk tei bukuk sorongno norok nai tongo notice live tirpura channel no. Rangsani takhuk tei bukuk song norong thanio kaisa saklaimo norok o bisiwo haikaba taklai o bisiwo. Je borok rabat kainani hinei tei bagan khlainani hinei bolong hogui tongnai rok rabat kainani hinei tongnai rok norong thanio kaisa no ani kobongmung norok jodino norok rabat kainani hinei taklaini o bisiwo yapri sewi tongka hinkhe norok chara painani hinkhe norok angbai kwrwngwi mano norokni je bwkhani musungtwi kheno norok chara pai manai belai kaham quality belai kaham super quality chara norok pai manai kom damni bisingtwi no norok o chara no norok pai manai norokni je khapurtwi one step painani hinkhe one step bo manai two step painani hinkhe two step bo manai three step nango hinkhe obo nung nawi manai tei four step five step six step joratwi norok pai manai khapangni rangsani takhok tei bukso haike norok tomung no bagan khlaina nino hinei bolong halong rok hogui bera rok dumbui hakorok chogui jotesto tiyar wngwi tongkha hinkhe norok dokti fat fat angbai contact khaidi tei angbai dadak sidak malai faidi tei tomungno norok angbai malainani jora kwrwi hinkhe ani official ni kokduk nama rijak tongo o kokduk nama twi norok fat fat angbai kwrwng horui mano hwnkhe rangsani takhok tei bukuk song norok kom damni bisingtwi no taklai norokni musungtwi norok chara pai manai phiaba tei kaisa kok hinkhe norok chara paina phano phiaba kaham quality naiwi norok chara paiwi rabat kainani khaidi kwbangma no nugui tongo chini mokol bwskango 100 taka 90 taka 80 taka riwi chara pai kailaio phiaba charani bwtwi manani 8 ba 9 bosor nango phiaba tomungno nung paifru kaham jasai khaiwi kaham quality naiwi paya hinkhe phiaba 8 bosor 9 bosorni bisingo nini chara bwtwi phaya omo hai chara phano nung manjagwi mano aboni bagwi norokni thinango omo hai problem ta chaitung tei omo hai somosya ta manjakthung oboni bagwi no norokni belai kahamni bagwi tini ang o kokno norokno kwsaro norok tomungno o bisio norok chara kainani bagan khainani rabat chara painani omo hai borok wansugui tongkhe angbai doti fat fat norok contact khaidi contact khaiwi wngya hinkhe norok angbai dadak sidak malai mano haikhe rangsani takhok tai bukuk song norok sawi manbai khena tei bujibai khena norok chara painani hinkhe tei bagan khlainani hinkhe rabat kainani hinkhe norok chara nangwi tongkha hinkhe norok angbai tinin simi no kwrwng horui mano tei tinin simi no ani kokduk namatwi norok kok salai horui mano bwswkai manai oboni dam rok norokno ang kokduk namani bisingtwi norok bai kwrwngmani bisingtwi norokno ang swrai kaino norokno sawi khwnarinai haikhe rangsani takhok tai bukuk song norok dakti fat fat angbai contact khaidi tei angbai koklam salaidi aswkno jotono no haino hai tewaisa hambai yaparo।